Wahé syedara calék meutuwah, nyang hana leupah bék jeuet keucewa, talakée doá kami bak Allah, até beutabah di dalam dada, até beutabah di dalam dada. Péng nyang ka habéh geuniet seudeukah, dah hana ikhlaih di dalam jiwa. Péng nyang ka habéh geuniet seudeukah, dah hana ikhlaih di dalam jiwa. Bék lé tatunggée tuléh keureutah, tem séh nyang salah peumeu'ah sigra. Bék lé neutunggée tuléh keureutah, tem séh nyang salah peumeu'ah sigra. Nyan duek aju peumeuleukab beulagée na lém bak punggong. Peunak surah peugah malam nyoe. Ureuëng inong wajéb seutia, hareuem cemburu. Ureuëng agam wajéb tanggong jaweueb, wajéb cemburu. Awak that keuneuk ku? Bék neujak tuntot bak ureuëng agam seutia, salah ubat. Droeneuh bang beuseutia keu lôn. Meuduek di rumoh seutia that. Duek di rumoh. Lah deh tueng peugot, tuot, wa tuot, lah noe wa tuot. Droeneuh bang na seutia keu lôn. Sép seutia ku kah. Sép sayang ku kah lôn dek. Mai kah dek na sayang keu lôn, sayang ku. Uroe ka poh 2 bang ka deuk teuh. Man pat bu, hana tamita-mita sabab seutia dua teuh. Neukab ulée teuôt lôn bang. Ibeudôh lé ilôn pun teuka ukat, neukab ulée teuôt lôn, meukab ulée teuôt inan. Neupike. Oh, mak goyang ikut TikTok. Kuda yang mana, kuda yang mana? Oh, kuda janda perang. Ikei glak lagée-lagée nyan tu. Uroe nyoe lé seupôt aneuk ikut TikTok ka lé dong. Ploh jilbab-jilbab. Skok bagi dua. Skok bagi dua. Sika dua boh pada bagi lom. Nyoe ka panah dakwah nyoe. Nyan maka jih nyang keudua bak uroe nyoe, nyang keudua kupeugah jih lé dakwah Yahudi rot media, beuhati-hati. Nyan media beuteubiet seurang geutanyoe uroe nyoe. Media teungoh trok u Aceh seurang geutanyoe. Nyata awaknyan peugah ini balot geutanyoe. Tapi kiban cara tabalot jih? Meunoe contoh, ini peulalo tanyoe tatebarkan kebaikan bak TikTok, silakan. Tameungkat ol cop, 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 jeuet. Tameungon-meungon, tadeungoe beuet-beuet dakwah-dakwah bagi ka tatagoe, silakan. Nyoe bék inan bak TikTok geutanyoe, ka taploh jilbab, nyan geutanyoe teusebar dosa jariah. Meuninggal dunia singoh. Hana ileumé agama, nanggroe han meusyariah, walaupun udeb dalam syariah. Nyoe jamaah dirahmati Allah. Jadi, bék peugah-peugah droe teuhayeue, bék tapeugah droe ureuëng Aceh ureuëng hebat. Peue nyang hebat? Lam nanggroe peue udeb keulompok, Teungku. Lam nanggroe peue udeb nyang namanya peureuté, Teungku. Kon jamaah nyang tapeuudeb. Hayeue nanggroe Arab watée lheueh lahé Nabi Muhammad, geuboh peuradaban jahiliyah, beuntuk keulompok-keulompok nyoe geukikiskan oleh Rasulullah, dan Rasul memperkuat Islam itu dengan hidup dalam berjamaah. Inilah yang dapat saya sampaikan, semoga bermanfaat, khususnya buat saya sendiri dan umumnya buat hadirin kaum muslimin dan muslimat yang telah berhadir pada uroe yang berbahagia nyoe. Sebagai kesimpulan, maksiat merajalela di negeri syariah diakibatkan dua penyebabnya. Yang pertama, penduduk negeri ini berkekalan meninggalkan salat lima waktu. Yang kedua, Le dan ureuëng lam donya nyang seumbahyang, tapi kadang-kadang seumbahyang gura-gura, tapi kadang-kadang seumbahyang pura-pura. Ladôm bah takot geucarôt lé mak tuan, gengsi ngon tunangan, seumbahyang asai kana. Ladôm bah takot bék bangkrot mukat dagang. Bak kira alang-alang ngon ureuëng lingka. Le dan ureuëng lam donya nyang seumbahyang, tapi kadang-kadang seumbahyang pura-pura. Taruron. Oh, aduh. Iyue lakoe tanyoe seumayang di rumoh dan tanyoe seumayang. Nyoe bapak ingat cit, walaupun tanyoe gohlom tapeuphon seumayang, inong tanyoe hana seumayang, kita wajib memerintahkan istri untuk melakukan sholat. Walaupun kita tak sholat, belum memulai sholat. Wajib. Ai lôn hana, Teungku, nyan keuwajiban tanyoe. Yu, ma ai, mayang. Mai tanyoe, lôn laén. Laén kiban? Meunyoe kah hana seumayang, meunyoe lôn hana seumayang, hana desya kah. Meunyoe kah hana seumayang, ngon lôn padit idéh ngon kah tengok. Mayang kah? Iya nyan. Dan nyan ibu-ibu kalau ipiyôh lé lakoe lagèe nyoe seumayang, awak nyoe seumayang. Teukeudi hana tem awak nyoe seumayang, glah kamoe di akhirat tengok. Nyan mantong jih. Tanyoe yue inong peue untuk glah tanyoe di akhirat. Tayue inong nyoe untuk glah di akhirat. Meunyoe hai tem, baru na surah po. Tapi dia bertahap. Nyan tayue seumayang. Inong tanyoe kadang cit na nyang bateue hai tem seumayang. Tinggai peugah. Istri itu pakaian bagi kita, penutup aib kita. Kita penutup aib mereka. Bueng tapeuduek inong tanyoe tigo. Kek tak até nyoe. Kupi tanyoe, sira ibu, kok sagai. Nyak kelepek bejeu. Nyang tapeuduek sigoe. Meutabu igoe ateueh haleue. Kheun lé inong tanyoe meutabu, bang. Ya, ini, ini. Apa? Mupaki tanyoe lheueh nyan damai-damai, teken surat, watèe nyan damai tanyoe. Di keutika damai, gigoe tanyoe hana, inong tanyoe hana lé gigoe. Dia akan menutup aibnya. Ha. Ada jak bak keudè. Supaya tak nampak itu lidahnya keluar. Macam beli kak, mau ke kak. Ibu-ibu, meunyoe lakoe tanyoe hana seumayang, yue seumayang. Awak nyoe yue seumayang. Na seubahagian lakoe tanyoe kadang meujeumaat hai tem jak. Yue. Hai tem jak. Intat. Sebab ka tabiat kamoe agam. Kadang-kadang kamoe agam nyoe kakak ibu ya. Sadar kamoe ngon haba awak nyoe. Na seubahagian kamoe inoe hék tadeungoe ceuramah hai tem sadar-sadar. Ikot pengajian hai tem sadar-sadar. Kadang-kadang ngon haba awak nyoe inong, inan kadang sadar kamoe. Sabab kamoe yo keu awak nyoe, walaupun kamoe agam. I kamoe hayut keu awak nyoe. Awak nyoe meunyoe ka mulai meuhok ngon kamoe hana peugah-peugah haba lé, kamoe lakoe maté rasa. Sapeue kon? Betapa banyak kami seorang suami berbohong di luar sana demi kalian bahagia. Dubnan yo kamoe keu awak nyoe, supaya bèk beungèh. Mana i? Maka jih ureueng meukab-meukab pinggir jalan, meunyoe muphom ata nyan hana paké. Ngon meukab pisang goreng pinggir jalan. Na moto idong, idong keudeh bak ujong. Nyan di ureueng likot pèp-pèp. Cit keudeh idong. Nyang likot teupeu idong sabab tanyoe tuha teuh. Nyang likot teubai lip, kan pèp-pèp keu gob. Aci meunyoe ureueng muphom teuntang masalah rezeki. Na karu. Idong keudroe. Mungkin Allah geukheundak rezeki jih keudeh idong. I moto nyan idong sagai ukeue. Roh itanyong, "Kak, na pisang kleueng?" Bak lôn hana. Bak kak leumoi dua inan na biasa pisang kleueng nyang bada. Keudeh neubloe. Tapi hana phon neupeudong moto, tah péng lôn jak bloe. Paih geuh akai geuh kak leumoi ujong nyan. Peucok péng 10 ribèe gak bloe. Neubi bada pisang kleueng 10 ribèe. Keu soe? Keu abang moto jih. Engku bak lôn nyang na. Kok gak kai kah? Oh, sabab ka lagu ka gok-gok. Ada mayang-mayang lahé aneuk miet 12 lama. Ladôh na deungoe jaweueb, keupuléh beuron sagai peugah aneuk miet. Bak mayang-mayang lagèe olahraga. Lahé aneuk miet, tan deungoe jaweueb. Oh, na ijak-ijak, icok dagok, ipeubuet maksiet, ipiep ganja, narkoba, macam-macam dum. Oh, mak, ya Allah, ya Tuhanku. Soe tanggong jaweueb singoh? Bos keluarga. Karena setiap geutanyoe mandum pemimpin. Pemimpin nanti persoalannya luar biasa. Geusesuai nyang geutakotkan lé Pak Kapolsek nyoe, wajar ya. Watèe Amirul Mukminin Umar bin Khattab dilantik menjadi pemimpin, beliau menangis, bukan senang, Pak, Ibu. Hana senang. Geumoe. Badan besar, tegap, watèe lantik. Lama-kelamaan beliau menjadi kurus kering. Lheueh lantik, pijuet. Itu yang beda. Watèe lantik pijuet, lheueh lantik 3 minggu, meuhak-hak badan. Alai peue taun dum.